Kusintha kwa nyengo kuno kuti maona kuti kusintha kwa nyengo kumatanthauza kuti mvula, mphepo yamkuntho ikabwera imaononga zinyumba, mapeto ake kumabwera mvula yamphamvu. Ndi mvula yamphamvu ikabwera kumabwera ma floods. Ma floods aja akafika, kenako zinthu zimakhala zoti zasokonekera, ndiye chakudya anthu sitimatha kukolola mokwanira. Ng'amba ikafika, ndikuti nyumba muno timavutika kusowa chokudya. Chidachitika njoti ku 2022 kunabwera mphepo ya mkuntho. Itachoka mphepo ya mkuntho, inazabwera mvula ya mphamvu. Munabwera madzi oyamba amene amatchula kuti Ana, adatigwesera nyumbaso. Kubwerabweranso madzi ena achiwiri akutchula kuti Mr Gombe, amene ndiye anafika saizi kumalizisa nyumba idamangayo. Mudzinga munomwe dati data monga kugwa kwa zinyumba za anthu, kuluza katundu, mandawo panopo omwe munagonamo makolo athuwo ndi anthu onse anagona kumeneko panopo anatha kukokoloka, ndi mbewu za kumunda zakudimba zidawonongeka. Zimenezo zidatha kutithandiza pa moyo wathu kuti kudya zinazo, poti kunoko sitili pa ntchito, timatha mwina kugulisa, kugulirana mwina zovala. Izizo zidayamba kuchitikapo mowa ngati kuyambira 2015 ndi 2019, 2022. Kwathu kuno madzi ndi amene akutivuta kwambiri, chifukwa kuti kwathu kuno zitsime zake zambiri nza mchere. Ndikuti wani kunoko madzi ndi ovuta. Ndinganakonda kuti akhale ngati kotheka atatikumbira, atakumba chitsime madzi kuli mtunda kumadzi ozizirako kunoko, atatibwesa mwangati mapaipi, ndikuti diyani tikhala othandizika pa madzi. Umene moyo wawo ndikuona kuti ananga ali pa chiopsezo, chifukwa kuti malo ogonawo ndiosasamalika, komanso atha mwina kudwala malungo mwadzidzidzi. Akale pano moyo wanga ulibe odetsa nkhawa, chifukwa kuti panopo angotsala kuti miyezi yochepa kuti mvulaso ithe kubwera, ndisitha kudziwa kuti mvula ikafika tipanga bwanji.